Делера салам-маршалла хуьлда, ва Ӏалайкум салам ва рахьматуллахӀ. ТӀаккха аса уггар хьалха массо а вежаршка марханаш къобалдо, шун марханаш Дала къобалдойла. ТакъаббалаллахӀу минна ва минкум салихӀал аӀмал. ТӀаккха юха шарахь цу хене довла а, уьш кхаба а, даста а пурба а лойла вайна, тӀедогӀуш вайна бусулба нахана хаза къаьнаш ца доуьйтийла АллахӀ Дала. Цул тӀаьхьа вай дӀаяхана хан, вайна ма хаьара цкъа вай мораторий кхайкхийна, вай юкъара хӀумаш дуьйцур дац аьлла, сацийна а Ӏийна вай, ва мархи баттахь хӀара чат дӀайиъна а Ӏийна вай, тӀаккха вешан гӀуллакхаш деш, белхаш беш, цхьацца вай кечамаш беш, проекташ еш Ӏаш а ду вай. Наха ала а олу, и юкъара къийсамаш адамийн дегнаш гӀелдо, аша и къийсамаш бита а битина, шайн белхаш бахьара нахана болх беш верг а, къийсамаш верг а гуш хир вара олу. Амма хьаста со цхьаьна кхеттачохь а догӀна, массеран а яц, цхьаболчара иштта шу къийсамаш ма ду олий, юха и нехан и ойла хуьлу. ТӀаккха беттанашкахь хан дӀаяхча, и ойла нехан хийцалуш яц, ну, шо даьлча хийцалур яц, сан беттанашкахь хан дӀаяхча хийцалуш яц, хӀунда аьлча и цхьацца агӀонаш хьаиллина, эцу чохь догӀна, и шайла боьхалла эцу чу ерзош, шайца политика цхьаьна ца йогӀура аьлла, кхин бахьана а доцуш, адамаш тӀехь догӀна, инзаре боьхалла яржош и нах бу. Хьо сацарх, хьан мостагӀ, я хьуна дуьхьал верг, и сецаш ца хилча, тӀаккха и саца ца сеций дов догӀна, дов шинне агӀор сацийна хила дезаш ду. Вай дика масал гайта, вешан нийят гайта дина иза. Делахь хӀинца ас дуьйцург и хӀунда дуьйцу, и бохург дац, тхо дохкодевлла, оха хӀинчул тӀаьхьа догӀна тхай дӀааьхкина догӀна, болат олу цунах догӀна, Джамбулат ду и, ласташ дала дика догӀна. И хьаладоккхуш ду оха, тӀом дӀаболабо бохург дац иза. Адамийн кхетамашкахь хийцам мел сиха ца богӀу, вайна а хӀокху дӀадоьдуш долу хӀуманаш гойтуш ду. ХӀунда аьлча тахана хӀуманна юкъахь болу нах бу, вайна кхета деза, и хийцамаш сиха хӀунда ца хуьлу, хӀокху дӀабоьдуш болу хийцамаш юкъахь. Оцу процесс чу вовлечённый нах бу, просто оцу хӀуманна со стороны наблюдать деш нах бу. И вовлечённый нахана массо а кӀезиг болу хийцам хаа ца юкъахь догӀна. Со стороны хьоьжуш болу нахана, царна, как гӀазкхаша ма аллара, всё едино догӀна, цхьанхьа цхьа гӀовгӀа хилчахь, цхьа боьхалла юьйцуш хилчахь, цхьа къийсамаш хилчахь, тӀаккха шадерг цхьаъ ду олий хета догӀна, цкъа мацца а цу юкъе хьо хьакхавелла хиллехь догӀна. ТӀаккха хьо хьакха ца велча, ахьа и хӀума дӀадахьа йиш яц. ХӀуманна юкъа хьакха ца велча догӀна. Хьо процессан нацӀара хуьлу. Иштта хӀара халонаш ю вай хӀокху белхан халонаш ю-кх уьш доцца аьлча догӀна. Кхин тӀаьхьадаьккхина хӀума дац, тӀаккха вай кхидӀа вешан болх беш ду. ХӀинца уггар коьрта тема иза тӀейогӀу гергара хан чохь билгалдаьккхича 26-чу апрелехь, бӀаьстенан шолгӀа бутт бу иза, 27-гӀа апрель. ТӀаккха суна а цхьацца календарш ю-кх вай юкъайовлу. Оцу календаршна цхьа жимма дуьйцучун юкъара вала хьахо лаьа суна. Оцу календаршна со реза а вац, хӀораммо шена хетта-хеттарш лела а йо уьш, уьш дукха хьолахь догӀна, нийса а яц, иелла а ю. Цкъа вайн дин дале вай, дин дале хилла йолу догӀна, мушрикийн зама эр ду вай догӀна. Цу заманахь йолчу календари агӀонаш, беттанаш. ТӀаккха юха цхьанний динца доьзна а доцуш, декъа Ӏаламца йоьзна йолу календарь, беттанаш, юха дин деанчул тӀаьхьа догӀна, мархий бутт бохуш, цунна беттанаш. Уьш кхин иелла тахана дукха хьолахь, хӀокху иелла календарш карайо вайна уьш тӀаккха. Радио Маршоно цхьаъ лелайо уьш, кхечо кхин лелайо уьш догӀна. Цундела со, бакъдийча, ас уьш ца лелош, тахана массо а наха бевзаш болу беттанаш цӀе яккхар бакъахьа хета суна. 27-чу апрелехь догӀна, 26-чу апрелехь оцу Парламентская ассамблея Европы, ПАСЕ ю-кх иза догӀна аббревиатура. Цу чохь вай тахана хӀокху дийнахь, хӀокху сохьта, хӀокху заманахь уггар актуальный долуш иза Россин президент Путин, иза суде велла хилар, тӀаккха и суде валар бахьана цо Украинера бераш махках даьхна хилар. И кхана цхьа кхин хӀума хир ду актуальный. Кхана Ӏийча кхин хир ду, селхана стомара кхин дара. Тахана актуальный дерг и ду, цундела тахана актуальный дерг хьалоцуш вай болх бича, вай аьтту бала там бу, хӀинцалц вай терго ца еш, вай тесна дитина долу нохчийн къоман гӀуллакх цхьа жимма а хӀокху дуьнено тидаме лаца тахана. ТӀаккха тахана и актуальный тема а йолу дела, оцу вай Нохчийчохь дӀабахана тӀеманаш, оцу шина тӀамо билггал терахь дацахь, и бина болу талламашца, социал талламашца дона, 42 эзар лаххара школе дахазий, школе даханий хенашкахь долу бераш, оццул бераш, оцу шина тӀамо, оцу гӀазкхийн тӀебечу тӀамо дийна аьлла, иштта и терахьаш ду вайн тахана лелаш, девзаш дона. ТӀаккха иза хӀора и хьал иштта цхьа цӀе яьккхичахь ца йолуш, 42 эзар. Оцу хӀора и бехк доцу бераш дайарий шен историш ю, вайна хаьа дона, шолгӀа тӀом болчу хенахь Шелковский агӀор дӀайоьдуш яра дона автобус, тӀе танковый обстрело дона, цу чохь дайина адамаш и шийла маьхьарий оьхуш зударий, байина нахачуьра аратекхош, вай массарна и видеосъёмкаш гина хир ю. ТӀаккха Ингушети дӀайоьдуш йолу колонна шаьш некъ биллина, маьрша нах арабовла аьлла, цу тӀе дона йина йолу авианалёт оха тхо, вертолёташ, кеманаш тӀе ракеташ йиттина, цигахь нах байна, иза вайн дагадогӀу хир ду. ТӀаккха дуьххьара тӀам тӀехь дона гӀалахь, Шелахь больницаш чу цара йиттина ракеташ, бомбанаш, базар юкъе цара йиттина бомбанаш, шолгӀа тӀом болчу хенахь дона гӀалара юккъерчу базар цара чу тоьхна генара тухуш йолу ракета, цо дайина адамаш, и дерриг а оцу юкъахь дайина бераш ду, и массо а факташ уьш хьала а йохуш, уьш хӀокху дуьненна дӀагайтича, тахана вай хӀокху юха а меттахдаккха, юха а Ӏорадаккха, юха а цунна тидам тӀебахийта вай аьтту бу тахана. Иштта цу тӀе доьгӀна, и хьесап дина, иштта и болх бу вай тахана арабаьккхинчарех цхьаъ. ТӀаккха кхин цхьацца белхаш ду вай хӀинца вайн кхийкхо, хьалхе дӀаала ца лаьа, хӀунда аьлча и хӀума арадаьккхина хӀума нислуш хуьлу, ца нислуш хуьлу, Дала мукъ лахь, кхана цунах цхьа жамӀаш хилча, цунах дона цхьа хӀума билгал даьлча вай уьш дӀадовзийтар ду, масийтта болх цхьаьний вай болийна а бу, цхьацца юьстар боккхуш дӀадаха дагахь ду царех а. Вайна тӀедуьйцурш хаза нехан санна ирча хӀуманаш ма ду. ТӀаккха вай, Дала мукъ лахь, цу хӀуманашна отвлекаться а деш, Ӏа дагахь дац вай, дона, вешан белхаш бийр бу, амма цу нахана, Дала мукъ лахь, тӀейогӀу заманахь цхьа уллех цхьа дарба лохур ду вай. Иштта ду-кх доцца ала, Абу Халид, тӀаккха кхидӀа и белхан хьокъехь дара, кхидӀа дона, оцу белхан методаш эр ду-кх вай, болх бечу заман чохь цхьацца сайн йина критика хьокъехь цхьа жоп лур дара ас. Масала, хӀинца ас тахана тидаме лаьцна кхидолахь кхин а хьаэр аш дона, Жамбулат шайга муьлхха хаттар дича истори юьйцу волу. И истори йийцар суна цхьа эшаме долуш санна, бехке дилла гӀерташ олуш ду-кх и олучара дона. Ткъа хьо санна духе хьаьжча дона, и истори йийцар, иза оцу дӀадахана хилла хӀуманийн, оцу хӀуманийн чӀагӀаллин букъ тӀехь латтар ду иза дона. ДӀадаханарш, хилларш, лелларш довза дезаш дацахьара, Дала ша даийтина долу сийлахь долчу Къуръан чохь а вайна ах сов Къуръан а дийцарш дацара цу чохь дона. ДӀаяхана заманийн дийцарш ду уьш. ДӀадахана къаьмнийн дийцарш ду уьш. ТӀаккха оцу Ӏарбоша шайн къоман юкъахь фийла дона дийцар, масала, иза Эфиопи дона, паччахь тӀелеттачу дона, иштта дона, Ӏад дийцар, Самуд дийцар, пайхамарийн дийцарш дийцар. Я кхин цхьа муьлхха а дона, херий чохь наб кхеттачеран дийцар. И массо а дийцарш, иза историш ю уьш, цу историша адамашка ойла яйта, хьесап дайта. И санна долу, цу тӀера цуьнан даьккхина хьесапций цаьрга къахьегийта. Шайна хьалха дӀадахана къаьмнийн диллина гӀалаташ цаьрга ца дийлийта. Цу чохь доккха маьӀна ду вайна, и историш вайна оьшуш хилар, истори Ӏилман тӀехь верг, иза онда бух тӀехь лаьтташ хилар, цо ша бечу политикан балха тӀехь гӀалаташ кӀезгох догӀург хилар. Ткъа нахана уьш ас юх-юха дийцара, аса а дуьйцу уьш, вай хӀокху тахана хӀоьттина хьолаца йогӀу историш юьйцу ас, хӀокху дуьнен тӀера муьлхха къомах уьш елахь а. Вайга Дала омра деш, уьш Ӏаме а, цаьрга хьажа а боху дела дона. Иштта оцу критика дуьхьал ала йиш ду ас, йогӀуш критика йича, Дала мукъ лахь, вай тӀелаца кийча а ду. Амма тахана дерг вай дуьйцучу заман чохь, оцу тахана долчун вай нийса хьесап даккха ахь мелла историн боккха мур чу мел лоцу, хьоьга хьесап дика даккхалуш ду дона. Ахь и мур кӀезиг чу мел лоцу, хьоьга хьесап кӀезиг даккхалуш ду. Истори тӀетевжаш воцуш, со хӀокху заман таг ву, суна тахана со реалист ву бохуша, лелаш волу тагга иза, цо деш долу хӀума дона, иза тӀаьхьало йоцуш хӀума ду иза, гӀалат вер волуш хӀума ду иза дона. Цундела и критика, ас бакъдерг къобалъеш, нийса критика яц иза. Иштта, Абу Халид, цу тӀехь цкъачунна кхачадо ас, хаттарш далахь вай кхидӀа хаттарш жоьпаш луш болх бийр бу.